Ubus mo dede mo. Sit down lang muna. Sit Sit down. ka muna. Sit down lang. Dilan. Ubus mo muna yung dede Sit mo. down lang. Sit Oh. down. Dito ka lang. Asan na yung toy mo? Hoy. Ito oh. Ito oh. Oh, dali oh. Dali na, get your toy na. Oh. Ilan oh? Dali oh. Wow, shoot. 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 Asan na yung mga stone mo? Dali na. Labas mo na. Ano ka kasi yan? Shoot. Ilabas mo yung stone niya. Dali, shoot. Dali na, put your stone. Dali na, oh. Shoot na, dali, shoot. One. Oh, dyan eh. Ito, dito, oh. Oh, shoot. Yan, dali. Oh, dali, oh. Good job. Dali na. Put inside. Wow. Shoot. Oh, dali na naman daw. Oh. Ayun mo sa bulsa mo. Okay. Dali na, lagay mo na doon, dali. One, Very good. two. Ha? No more na. Wala na yung stone. O, dali. Doon kay Papa. Punta kay Papa doon, dali. Wow, ikaw oh. Saan na yung stone? Dali. Pala mo. Pala mo. Dito ka lang. Ayun, may stone oh. Ito stone, dali. Dali oh. Stone, dali. Dito oh. O, saan na yung pang scoop mo? Sit down. Ah, saan na yung pang scoop mo? Ito na, anak ko. Ah, Wow. Wow. dali na. Scoop na. Wow. Dali na. Dito, dito. Scoop mo yung stones. Ito. One. Sige na. Na. Ah. Lang. Lang. Wow. Kaya talaga hawakan yan eh. San ka? Oo. O, sige. Careful. Careful. Ayan na. Baba ka na, anak? Dilan. Oh. O tapos? O tapos? Mm. Mm. Oh. Saan mo dadalhin niya? Ay, si Kuya. Oh, Kuya! Hello, Kuya! Hello. Say hi to Kuya. Kuya! Kuya! Yeah! Saan mo dadalhin yan? Oh, saan mo dadalhin yan? Saan kay Papa? Oh. Dali, balik mo kay Papa yan. Balik mo kay Papa. Dali, balik. Balik mo kay Papa. Ay, si Papa, dali.
Be. Lagyan mo ba yung ano, yung bote niya ng stone para hindi lumipad. Para mamaya makatulog yan matapos ko yung ano. Oh, yay! Looks. Ito. Para may ganito sa ating ano. No? Wow! Saan mo dadalhin yan? Saan ka na naman? Careful, anak. Saan? Doon tayo. Halika. Huwag na dyan. Yan mo siya. Dilan, careful. Oh. Ikaw, saan? Alam niya naman, B. Dilan. Ay, sus. Da. Tayo mo na magpahawak. Malaglag ka. Dilan, oh. Mama, ulang si mama. Wow. Oh, eto toy mo. Milk. Gusto mo na yung milk mo, anak. Sayang eh. Milk muna, milk. Break time. Kusang igit. Ubus mo yan. Ay. Hey! Shoot. Shoot! Na. Dilan. Si mama, oh. Ubus mo na. Dilan. Oh. Wow. Wow. Walk lang. Walk lang. Go. Where's the moon? Wait, where's the bird? Oh, there's another bird. Where's the bird? Ayun! Ayun ang bird! Ayun! Saan? Walk ka lang, walk. Dali na, walk. Walk lang. Oh, tatakbo ka pa. Walk lang. Iyaya mo siya. No. Flowers. Give mama. Give. Give mama dali. Ay sus. Saan yan? Saan mo dadalhin? Dilan. Ano yan, no? Ano yan, Dilan? Flower? Meron yan lilay. O, give mo kay Papa, dali. Give mo kay Papa. Give mo, dali na. Give mo kay Papa, dali. Shoot! O, kuha ka pa ng flower, dali. Kuha ka pang flower dun. Get ka pa flower. O, tapon mo. Tapon sa trash can. Throw it. O, dali. Ilagay mo sa trash can.
Oh. Saan mo dadalhin yan? Tapon mo na, dali na. Shoot! Madami yan, hindi yan mauubos. Asan yan? Dirty na yan. Anak eh. Very good si Dylan ah. Very good naman ah. Madami yan. Madami yan, Dylan. Di yan maubos. Tama na, tama na. Enough na yan. Enough na, enough na. Ang si Papa. Ikaw! Ilan? Ilan? Sabay! Sige. Lagay mo sa pala mo. Yan. O, put here. Good job. O, again na sin. Use your pala. Dali na. Ayan, yan. Yan. Dali. Yan. Put here. Put here. Very good. Good job. Again, again, again. Again, again. O, put here, anak, oh. Put here. Dylan, put here, oh. O, asan yan? Saan? Ay, nawala na, oh. Yan. Very good, ah, oh. O, again, dali. Asan yan? Saan yan? Ligo ka mamaya, anak, ha? May mainit ba doon? Hi, my dog. Sit down. Sit down. Sit. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Ato sa kanya, sit down, sit down. Patay na mo. Patay yung wipes. Sit ka lang dyan, ah. Sit lang. Oh, what's this? What's that? Oh, dali, ito naman. Ito yung pangdig mo, anak, oh. Ito yung pangdig mo, oh. Oh. Oh, this one, use this. Oh, use this, dali na. Dylan, oh. Dylan. Dali na ito, oh. Give mo daw si Papa, anak. Dali na. Sige si Papa. Lapit ka kasi sa kanya. Give daw. Give, Papa. Give. Ay. Dali na. Give mo si Papa. Nagutom ka? Yan. Ano kaya ulit? Dylan. Ikaw nga, dali na. Yummy. Yummy. Ito ka naka-ano eh. Ay, madali. Asan yung bread pan? Ano mo nga? Ano mo nga? Bumalat. Bread pan.
Yummy? Wow! Tignan mo yung bibig mo. Tignan mo Oo. bibig mo. Oh, akin naman yan. Give mo si Papa, anak. Dali na. Yung water mo. Dilan. Drink water. Water. Drink your water, anak. Sige, napagod. Napagod. Yung mga bata nga doon, oh. Takbo ng takbo. Pahingin naman si Mama daw. Give Mama, anak. Give daw si Mama. Water. Ah, dali na, oh. Dali, oh. Sige nga, oh. Drink your water. Ah. No more? No more? Akin na, give Mama. Give Mama.